buat slime. Contohnya ini ya. Aku tapi nanti akan bikin yang putih tuh. Bagus kan? Nah, alat-alat yang kalian butuhkan adalah lem fox, pentil, dan air. Kita masukin dulu lem foxnya. Kita aduk-aduk dulu ya. Soalnya aku sudah taruh ya airnya di sini. Bentar lagi dia jadi. Dia sudah menggumpal. Aku sudah menggumpal jadi. Aduk-aduk aja terus. Pasti dia jadi. Sudah itu kita masukkan slime egg-nya. Secukupnya. Tunggu aku bentar lagi jadi. Ya kita aduk-aduk aja. Guys, dia sudah jadi. Tuh, kalau kalian nggak percaya. Tuh, jadi. Tapi aku masih mau bikin slime-nya lagi ya. Aku masukin ke tempat tadi. Tuh, bagus banget kan? Aku masih mau bikin ya. Aku pakai lem fox yang satu lagi ya. Caranya masih sama yang tadi. Aduk-aduk dulu aja ya. Kasih air dulu dikit aja.
aduk aja dulu lagi ya. Sampai tercampur kuahnya. Tuh. Kita aduk-aduk aja. Ntar lagi juga udah jadi kok tuh. Bentar lagi juga jadi kok. Dia itu agak lama ya jadinya kalau gini ya. Tuh, nggak ada yang jadi ya. Tapi bentar lah. Tuh, ambil dulu ya. Bagus banget teksturnya. Tuh. Kalau kalian suka dengan slime aku, kalian harus subscribe dan komen. Subscribe. Terima kasih sudah menonton kami.